ӕхшота дӕткӕмӕн сӕвынч. Удунца ӕмбӕлон афон райстаиккой ӕмӕ сӕ куыстытӕ бакодтаиккой. Мӕ растӕггӕйӕ Арсен Асланович загъта, что на 25 год, 25 годӕй баззади буквально ӕртӕ мӕй. Мӕ 3 мӕймӕ ашӕхсак райсуй, уӕд ма чи сыхъумӕ саразуй, ма исчи бумборин кӕнӕн. Ашы проблема дӕр зонӕм, уый тыххӕй мӕ предлагать кодтой ӕндӕр законопроект, ӕндӕр хуызы мидӕг. Кӕсы законопроекты тыххӕй ашы закон, йӕ программа йӕ лист не рцыдис. Ӕмӕ мӕ ис фарста мӕнӕ министр экономической развития, кӕсы махӕн обещать кодта в свое время, это было в марте месяце, когда он нам обещал, что данный закон будет принят в мае месяце. Сегодня уже месяц октябрь, но обратно мы вернулись к старому проекту. Мӕнӕ бамбарын кӕнут, саразын мӕнӕн хъӕуы. Министр экономики не мог быть обещать принятие закона. Да, он мог принятие закона он не может говорить. Он должен был нам Он представление закона может. Он должен был, спасибо, что нас бросил, он должен был нам предоставить парламент. Кадер борвеста. Мӕ ис ушы законы ройсан. Ушы хозен изгӕнӕн ройсан. Мӕ мо хайрозгӕнӕн ройсан. Ма хайрамона дӕр. Мо хайрозгӕнӕн. Ну я ройсан фӕлӕ я мох ку ройсан хъумӕ зонӕм, что гӕнӕнимӕ среализоваться кӕн ашы проект. Фӕлӕ я зонӕм, что Не, ez зонын я вопросым такая ныхасы борда рочестно фӕлӕ. Просто мӕн офта са недееспособность, мӕн обун мӕн ашы октябрь исам ашы закон. Мӕ рост на офта, просто мӕн офта одӕм хынджылӕг кӕнын бойда. Кешөнөни эветтерин предлагать кодтам ми шамая афон ройса одам мӕнӕ ожи действующий кӕшу уымӕ гӕсгӕ ол сӕ ӕхсотӕ ройсуй мол бакусуй сӕ хъӕуын хӕжаводы куыстытӕ мӕ иннӕтӕ дӕр афтӕ. Фӕлӕ смох дӕрхуызон хъуыды кодтат. Мӕ борвыстат, мӕнӕ сентябры мӕ журут афтӕ мӕ дадам. Мӕнӕ модер вӕ этапомас рассмотривать кӕнат. Мӕ шалым мӕ хшодаттат, мӕ октябрь дӕр то фӕудженис. Мӕ та мӕнӕ хӕюдженис вӕ вӕ куыст. Это не комментарий, это, я имею в виду, это возмущение, что это ваше бездействие. Смох не бокустат, шама одӕмӕн софуна сехша ройстайкуй. Вӕхи принципты тыххӕй, ӕндӕр нишою мӕнӕ именно возмущение. Шема меше вопрос кумерапто, по большому счету. Что я борвыстат в июле мя степ депутаттей дошедесте каникулты. Это не решение вопроса. Это тыххӕй мя зонам, что я исполнитель, банк, ма банк уше требует, смохше предлагать кӕнут, тудум богань, я бун нав шама среализовать кӕнут, шама хшаротто уше. Шама шама омо дис уше уше растаджи банк ме хаг дохта мохта бодун гаске на бун нав хшотаротто. Автонавди Асланович. Исходя из всего этого, мы все знаем, и председатель парламента подчеркнул, что полностью вина на провале своевременной выдачи кредитов предпринимателям лежит на исполнительной власти, в первую очередь на Министерстве экономического развития. У меня такая просьба, я думаю, я озвучу мнение депутатского корпуса, так как в ноябре, декабре сельхозпроизводитель никаких работ не может производить, а по нашим законам он вынужден платить проценты по данным кредитам, проработать как-то вопрос Министерства экономики и освободить этих людей от этих процентов по кредиту до того, как они смогут воспользоваться вот этими кредитными средствами. Ашы хабары тыххӕй хъуамӕ любой министр дӕр хӕссонаг озони. Сармат Эдуардович тынг дзӕбӕх зоны, мӕнӕн вахс адӕймаг у, йӕ адӕймагдзинады вообще дӕр нӕ сомневаться кӕнын. Фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр йӕхӕдӕг дӕр разы, куыд министр, ӕрмӕст афтӕ дӕр йӕ хъус нӕу. Фӕлӕ йӕ команда, шы командайы мидӕги, ушы команда нӕ кусы ӕмбӕлон уагы. Йӕхӕдӕг дӕр загъта, что арвыста соответствующий министерствотӕм шамӕн афоныл ӕрбарвыстаиккой сӕ замечанитӕ, сӕ предложенитӕ, фӕлӕ сӕ не рбарвыстой. Мӕ зуй журын, что ӕрмӕст Сарматы хос, нӕ хъӕн правительство, нӕ кусы. Сӕ бездействие, мӕ абон ашы проблемотӕ сты, мӕ адӕмӕлын, эткӕн мӕ махайын бодӕммӕ, афтӕ саразут, мӕн афтӕ бакӕнут, мӕ хӕс мӕнӕ митер ворома, мӕнӕ эт. Ну афтӕ нӕй кӕн, ашы хъуыддаг. Сты проблема, общий проблема, мӕ махерин куыддӕр рост кӕнӕм, мӕ шамӕ хъуымӕ ахӕм отношение. Просто, ну, зӕххонин, общий проблема. Мӕнӕ журын, что Сармат Эдуардович ма журам, мӕн афтӕ бакӕнут, нӕ фӕтохта. Удун сабязонност дӕсты, кӕсытӕ хъуамӕ звипоннот кодтаиккой, на кӕлӕт борыса, ӕви кой кӕнӕм. Мӕ ниш аразын сӕ бездействие тыххӕй, абон декабры ӕхсӕхсатӕ дӕтджысты, ӕви кой кӕнӕм. Мӕ ӕрмӕст йӕ хъус, нӕ хъӕн правительство хъус.